Иртнӗ канмалли кунсенче Раҫҫейре наци кросӗ иртрӗ. Пирӗн ҫӗршыври чи пысӑк спорт мероприятине пиншер ҫын старта тухрӗ. Пурӗ пӗрле 70 пине яхӑн ҫын. Вӗсенчен 17 пинӗ Шупашкарта. Малтанах старта ачасемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата спортсменсем тухрӗҫ. Вӗсем алла-аллӑн тытӑнса финиша ҫитрӗҫ. Пурне те тав сӑмахӗ калатӑп, ырлӑх, сывлӑх сунатӑп. Ашшӗ-амӑшсене те, учительсене те, ваттисене те, ҫамрӑксене те, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ пултаруллӑ, маттур ҫынсем. Кам спортпа туслӑ, вӑл пур ҫӗрте те ырӑ ӗҫсем тӑвать. Пӗтӗм йывӑрлӑхсене ҫӗнтерет. Эпӗ те паян пӗтӗм чӑваш халӑхӗпе пӗрле савӑнтӑм тесе каласшӑн. Уяв ячӗпе пурне те! Кунта килекенсенчен чылайӑшӗшӗн ҫак кун кил-йыш уявӗ пулса тӑчӗ. Шупашкарта пурӑнакан Атамановсем наци кросне ҫемйипех килнӗ. Ачисене те пӗчӗкренпех спортпа туслаштараҫҫӗ. Эпир арӑмпа пӗрремӗш ҫул кӑна мар ӗнтӗ хутшӑнатпӑр ҫак кросс нацине. Ҫамрӑк чухне эпир те хамӑр иксӗмӗр чупнӑ. Призовой вырӑнсем те эпир йышӑннӑ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсем. Халь паянхи кун хамӑрӑн ачасене те илсе тухас терӗмӗр. Вӗсем те пирӗн ҫине пӑхса ҫавӑн пекех спортпа туслӑ пулччӑр тесе, сывлӑхпа ӳсчӗр тесе. Наци чупӑвне кашни ҫулах хутшӑнакан тепӗр хастар шалти ӗҫсен министерствин ветеранӗ Юрий Ильин. Вӑл 70 урлӑ каҫнӑ пулин те ҫамрӑксенчен юласшӑн мар. Хама хам это, хам сывлӑха тытса это, сӑнаса тӑратӑп. Вот. Ҫак гантельсемпе заниматься тӑвап, чупатӑп тоже. Вот. Ҫавӑнпа энерги пур, наверное, хам хавхалану та пур ман. Чи кӗҫӗннисем пӗр ҫухрӑма парӑнтарчӗҫ. Шупашкарти 60-мӗш шкулта вӗренекенсене ҫитекенни пулмарӗ. Пысӑк массовый мероприятине хамӑр начальный класс ачисене илсе килтӗмӗр. Вӗсем питӗ лайӑх выступать турӗҫ пирӗн. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн хӗрачисем пурте пирӗн призовой место илчӗҫ. Арҫын ачисен хушшинче пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн илчӗҫ. Эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр. Ачасене малалла та ҫавӑн пек тӑрӑшатпӑр илсе тухма, хавхалантарма. Чи малтанах ӗнтӗ амӑшӗ ашшӗн тесе шутлатӑп эпӗ. Хам потому что тоже ман ачасем пур, эпир тоже тӑрӑшатпӑр ачасемшӗн. Иккӗмӗш вырӑнта ӗнтӗ вӑл, наверное, или пӗрремӗш, может, ҫав пек пӗрремӗш, иккӗмӗш учитель физкультуры тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Тренировкӑсем те ирттеретпӗр. Пирӗн вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ секцине ҫӳреҫҫӗ. И физкультурӑра та лайӑх кӑтартусемпе хавхалантарӗҫ пире. Чи вӑрӑм дистанци вара профессионалсем валли. Вӗсем 12 ҫухрӑм чупса тухрӗҫ. Республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ спортпа туслӑ. Ҫакна Пӗтӗм Раҫҫейри чупу та ҫирӗплетрӗ. Ку кӑтартупа чӑвашсем малти регионсен шутӗнче. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров, Андрей Спиридонов, Бахтияр Велиев.